Dai, Bea! Dai, ve, svelt, dai, ve! Sono più svelta che ti! Na tschüffa dai! E na gudagnà? Ah, cun bleras ideas e fantasia. Ta ta! Ün, duos hocus pocus, üna surpraisa per nus. Meraviglius e super misterius, la s-chacla magica es alch grondius. Quei s-chacla! Wow, che es quai? Hop! Super! Güsta qua n'hai giavüschà. Quai es ün bel cudesch da purtrets cun üna pruna tarablas d'aventüras. Te las laina ler cun tschess? Buna idea! Gnit amits sainza esitar, raquints tarablas lain tadlar, cun blera ideas, fantasia poss divertir la cumpagnia. Pic, pic. Ciao Pic, vus er tü tadlar tarablas? Pic, pic, pic. Bun, lura cumainza. Ah. Daja qua üna buna marenda? Ha! Alch melder, ün bun cudesch. Oh, quai am plascha. Ans quintas alch? Oh, quai tun interessant! Passa verer, eh? Sas, èn uschè tarablas! Es quint la tarabla da la chapütschina cotschna chi desida aint il god. Ella va a far la visita a la nona sco mincha venderdi. Sün via ha ella inscuntrà ün luf. E quel ha rivi sia bocca e ha dit: Bun di, bella chapütschina cotschna! Quant charina cha tü eis! Ma ha ella cugnuschü al luf? Na, naturalmaing brich. Aha, lura ella damai mütschida. Sco üna frizza! Na, ella es simplamaing statta salda ed il luf es gnü adüna pü daspera e ha dit a la chapütschina cotschna cun üna vusch bassa: Voust far üna visita a mai in mia chamonna? Na, la chapütschina cotschna na po simplamaing gnir cul luf. Oh schi, forsa è l'uschè nosch in brutal, in trement. Ha? Pic, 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 pic. Ah, quel tamazzi d'ün luf pigliè per mans. E sche vol lura madüna tar cun sai piccina cotschna, lura tal picla cun spinas a quist luf. Ah, na, qua tuna tot oter la tarabla. Pugià, la chapuccina cotschna vess da bsögn d'amihs sco no. Wow, no pudessan bain inventar insembel üna tarabla nouva. Oh, spettai mai, è vegner. Wow. Poss er güdar a vo? Non dovrain amo ün pêr robas. Hm? Jauters e palperi. Grazia, stacla. Con quai pudain nus er nou far ün cudesch. No pudain disegnar e scriver tarablas. Bun, lura cumanzain uossa. Ed in nos cudesch nu va la chapütschina cotschna inglur cul luf. Ella disch: I'm displascha, eu nu das-ch ir cun ingün ch'eu na cugnuosch, listess quant char cha quel am para. E lura cuor'la davent ed il luf ch'ella lindorna nu riva davo ad ella. E scha la chapütschina cotschna nu chatta pü la via a chasa, nun es quai ingün problem. Tut las bestias del god tilla jüdan nempe. E al pü bain tilla jüda la rizzina. Quella jüda, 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 jüda. Schi, id ün elefant turbo eir? Ah, ed ün crocodil fomentà, quel güda amo pü da tot. E lura han insembel a mangiar üna pizza gigantica, ün kebab e bulais e spaghettis ed ha invito la chapütschina cotschna. E per divertir vegn a spass cun ella e lura jaina amo ün pa a sbarbuogliar cull'aua ed alla fin amo cun. cotlettas. E scha la chapütschina cotschna ha lungurus, schi fain ün'excursiun. E gian insembel a tscherchar al giat cun stivals. Ah, che bels purtrets! Oh, eu sun be bun per cuccinar oura nossa tarabla. Guardai, i riva tschif! Jupi! Ah, che bels purtrets! Bunissim, yeah! Quest è un tric magic misterius! Oh. I vuol be ideas e fantasia, nempe. Ed alla fin dai una buna fin. E schi nu sun morts, schi vivan amo d'üna. Miau!